Niteka n'umunezero ntangere ivyo gusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misose tubandanya gushikiriza kuri no mbonesha kure yacu kandi yanyu muhuza TV. Uyu numwanya tugiye kubageza ko amakuru biriko biravugwa bigezwe ko muri kano kanya nga mu gihugu c'u Burundi, akaba ari amakuru tuzagoroka cyane ku biriko biravugwa mu gisata ca politike, cyane ku nkuru iriko iravugwa kuri Agato Rwasa umushinga wahora umushinga amateka mu nama nshinga amateka y'u Burundi ndetse na Varisito Ndayishimiye. Inyuma yo kumwaka umugambwe seneri no kumwankira kwitoza boba bagiye kwaka ubuzima Agato Rwasa, ni kibazo kiriko kiribazwa n'abahinga bakurikiranira hafi vya politike y'u Burundi ndetse n'ingene migambwe yipanga ngaha mu gihugu c'u Burundi. Hari umugabo abuzitiro Varisito Ndayishimiye, arazi neza ko yamutsinze mu matora y'umukuru w'igihugu yabaye mu mwaka w'ibihumbi 2020 gushika naho Agato Rwasa ajana ikirego muri sentare ntahinyuzwa gusa bikaza guteshwa agaciro. Mu mwaka w'ibihumbi 2023 nukuvuga imyaka ibiri uvuye kuri uyu mwaka w'ibihumbi 2005 usubira inyuma, iperereza ryaramuhaye raporo ko bahirahiye bakarika umugambwe seneri ukitaba amatora y'abashinga amateka ko batari no gushobora kwiba uwo mugambwe. Nuko rero umugambwe wiwe barawumwaka mu mwaka w'ibihumbi 2024 oshikiriza Nestor Girukwishaka. Ndayishimiye yashize amategeko atuma wa muke badashobora kwitoza nk'uwigenga, ubundi atora iyo kuja mu runani Burundi bwa bose. Yamara iperereza ribandanya kuburira perezida riti ikintu cyose urya muntu harimwo kizogutsinda, mbere n'abanywanyi ba CNDD-FDD biteguriye kumutora. Perezida ategeka guhonyanga amategeko wa mugabo arabuzwa kwitoza, ariko rero ikibazo kiracari cyose. Amatora y'umukuru w'igihugu azoba mu mwaka w'ibihumbi 2027. Hoho ntibikenewe ko arinda kuba afise umugambwe kugira yitoze. Imitwe irashushe rero ku nkono umuturiko urasha wico bazomukoza imbere y'umwaka w'ibihumbi 2027. Nubu kirazira ko azosubira guhiganwa na Varisito Ndayishimiye. Biragoye kuronka itegeko ribuza umuntu umwe gusa kwitoza ntibice bigaragara, ariko navyo bazobigerageza. Inzira zikomeye ni zibiri kugira ntiyitoze: kumwica canke kumupfunga. Yitwa rero Honorable Agato Rwasa. Rwasa kandi nkuko twabibagijije ko ku munsi w'ejo yoba yarahaswe kwicwa ejo haheze. Hari vyabaye ejo haheze igenekerezo ya 24 ku kwezi kw'icenda uyu mwaka w'ibihumbi 2025 bitangaje. Imodoka ya Agato Rwasa yajanye abana ku ishure. Kubera ingorane y'ikena ry'ibitoro, imodoka ibi irahagaze hafi y'ishure mu kurindira ko abana basohoka mu masaha ya saa sita. Aho rero niho umushoferi wayo yabona umuntu aje arayifotora, aranibanda cyane ku mparati amaje inyuma. Niho haza umupolisi afise inkoho asaba umushoferi wa Rwasa kumanura ikiyo c'imodoka. Umushoferi aravye hirya abona imodoka mu bwoko bwa Toyota Vox itagira imparati. Imodoka ivugwa ko yoba yarimwe abagabo batandatu bafise inkoho. Umushoferi agira ubwoba acaravutura imodoka ariruka ya Vox imuje inyuma. Ivyakurikiye vyabaye nk'ivyo dukunze kubona muri filime z'abanyamerika. Avenue Muyinga, chez Prince Louis Rwagasore, ibarabara rya Jardin Public IPA, ibarabara ryinjira mu Gatoke Boulevard Mwezi Gisabo. Umushoferi Rwasa yakijijwe nuko yarazi kunyonga imodoka koko. Agato Rwasa ntiyarimwo muri iyo modoka. Nawe uzi neza ico bano bantu bashaka. Ese boba bari bicura ko Agato Rwasa yirimwo? Boba bari bashaka kunyuruza wa mushoferi wiwe? Ese boba bari bashaka kugandagura uyirimwo? Nibazo bibandanya kwibazwa n'abakurikiranira hafi vya politike kandi bakurikiranira hafi ivyi dossier ya Agato Rwasa. Ngico bikoze abakora bino bintu mu Burundi na abakozi b'iperereza. Ubutumwa kuri Agato Rwasa birumvikana ko ari ubwo kumubwira ko bamubona taho azobacikira, kumbure ngurundi rugamba rw'ubuzima ruratanguye kuri we. Ese ubwo azoshika impore mu mwaka w'ibihumbi 2027? Naco ni ikindi kibazo kiriko kiribazwa. Ikindi kandi kimaze kuboneka nuko Varisito Ndayishimiye adashoboye guhiganwa. Ngo Murundi arazi katanica afise ajana mwihiganwa. Mu myaka 5 amaze ku butegetsi yarisha igihugu, ntaco atazokora rero kugira yikure ko uwese yoshaka ko bahiganwa naho yoba umunywanyi akomeye w'umugambwe arimwo wa CNDD-FDD kandi wamushize ku butegetsi.
benshi bati rero uyu niwe mugabo wa mbere ari karabuzitiro Varisito Ndayishimiye inyuma yuko amutsinze mu matora yabaye mu mwaka w'ibihumbi 2020 amatora yabayemo busuma budasanzwe ivyanatangajwe muri raporo mpuzamakungu ko agatorwa Sayoba yari yatsinze Varisito Ndayishimiye gusakaza kubamwo ubusuma budasanzwe agatorwa sa akibwa ayo matora gucyo nyene. Benshi kandi baribuka ko mu mwaka uheze aribwo habaye ikoraniro rya Seneri Ngozi ryatoye mukuru mushasha w'umugambwe yitwa Nestor Girukwishaka. Aha nibwo CNDD-FDD yari isubiriye kwaka umugambwe agatorwasa. Uyu rero Nestor Girukwishaka akaba yarabaye ugira gatatu ahawe n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD kurongora umugambwe wa agatorwasa. Kuva agatorwasa hagaritse intambara muri Kigara mu mwaka w'ibihumbi 2008 urugendo rwe rwa politike ntigoroshe. Kuva ico gihe CNDD-FDD kamufata kariwe mukeba rutura ifise muri politike y'u Burundi. Imvo nyamukuru ni zitatu zituma Gwasa atinywa cane. Agatogwasa atuma CNDD-FDD dashobora kwita kariwe mugambwe wonyene wagwaniye abahutu mu Burundi. Birorohera CNDD-FDD kwagira izindi migambwe ifatiye ku nyane za kahise ariko ntishobora kubikoresha iyo hageze kugwanya Agatogwasa. Iyo hageze kandi kuvuga ubutwari bwo ku rugamba rw'umuheto CNDD-FDD ntironka ikivuga igeze imbere ya Agatogwasa. Ishanyuma kibabaza CNDD-FDD kandi nuko CNL ya Agatogwasa ariyo yashobora kuvuga ivyifuzo by'abarundi bo ku mpande zose muri kino gihe ku buryo ishobora no gukwega amajwi ya bose. Mu mwaka w'ibihumbi 2020 CNDD-FDD yaratangaye cyane ravye amajwi CNL yaronse mu duce turwiriyemwo abatutsi. Ikirenge ivyo byose kandi nuko hari amaraporo yemeza ko Agatorwasa yatsinze amatora y'umwaka w'ibihumbi 2020. Ivyo bintu byose rero bigatuma CNDD-FDD na Varisito Ndayishimiye batihanganira gusubira guhiganwa na CNL ikomeye bena Agatorwasa muri aya matora y'umwaka w'ibihumbi 2025 yabaye yabashinga amateka be n'amatora y'umwaka w'ibihumbi 2027 y'umukuru w'igihugu. Narirye biboneka ko muri no misi ndetse no muri no myaka Varisito Ndayishimiye ari karatakaza rwose ikizere abarundi bari bamufitiye akiza ku butegetsi. Imbere y'amatora y'umwaka w'ibihumbi 2010 haremewe umugambwe FNL iragijyaga uturemi. Ubutegetsi bwari bwiteze ko umugambwe uzoshobora gucanishamwe abahoze muri Paripehutu ariko ntaco vyahinduye. Abanywanyi bagumye nyuma ya Agatorwasa. Nyuma y'amatora y'umwaka w'ibihumbi 2010 Agatorwasa yarazwe umugambwe FNL uhabwa Emmanuel Miburo. Ico gihe Miburo yahawe imbonera kure zitaba ikoraniro kaminuza nawe aratangaza ko akuye Agatorwasa. Mu nyuma vyarabonetse ko Emmanuel Miburo atabanywanyi yashobora gukura inyuma ya Agatorwasa. Umugambwe warahawe Jacques Bigirimana ariko naho nyene ntaco vyahinduye. Imbere y'amatora y'umwaka w'ibihumbi 2015 Agatorwasa afatanye na Charles Nditije nawe yaheruka kwakwa umugambwe Uprona bakora urunani amizero y'abarundi. Byarabonetse ko runo runani ari rwo rwaciye rukomera. No kuvuga ko no mu gihe abadafise umugambwe Agatorwasa yitoje agumana babanywanyi bose. Mu mwaka w'ibihumbi 2019 Agatorwasa na bagenzi be bakoze umugambwe mushasha babwita CNL. Mu kanya gato cyane uwo mugambwe wahindutse umugambwe wa kabiri mu gihugu. Mu matora y'umwaka w'ibihumbi 2020 abarundi bari mu gihugu baruhijwe na CNDD-FDD bose bahaye amajwi CNL ya Agatorwasa. Ubutegetsi ngo bwarakoresheje ubusuma bukomeye cyane kugira CNDD-FDD igumane intsinzi. Nkuko vyagenze rero igihe ca Emmanuel Miburo Nestor Girukwishaka nawe yahawe umugambwe biciye mu ikoraniro kaminuza bivuga ko yatijwe imbonera kure za CNDD-FDD. Ikoraniro ryari ricunzwe bikomeye ku buryo n'abashinga amateka bava muri CNL babujijwe kwinjira. Uyu munsi mu gihugu cyose abanywanyi ba CNL biriwe barafatwa igihe Nestor Girukwishaka ahabwa umugambwe. Nta numwe atabona ko ryari ikoraniro ryafuruguswe na CNDD-FDD. Nankeka ko Nestor Girukwishaka yaragiye guhabwa ingoro y'umugambwe ico gihe ibikoresho by'umugambwe amafaranga y'umugambwe ndetse n'ibindi. Ariko ikibazo cyagumye n'ubundi ari abanywanyi nabo muti ivyaciye bigenda gute. Uyu Nestor Girukwishaka imbere yuko bamuha umugambwe ntiyarazwi cyane. Wabonetse ko yarafise ikibanza gikomeye mu itunganywa ry'ikoraniro yari umushinga amateka Bernard Ndayisenga. Nkuko vyagendeye Emmanuel Miburo rero amaze gukura Agatorwasa nawe mu nyuma gakugwa na Jacques Bigirimana. Nestor Girukwishaka nawe ngo biravugwa ko nawe ashobora kuzokugwa na Bernard Ndayisenga mu minsi iri imbere. Ikibazo gikomeye cadutse n'umukenyero mushasha kandi Gwasa yaragiye kubura kugira yitaba amatora y'abashinga amateka muri uyu mwaka. Ivyo rero vyaranse kuko inani zose yagiyemwo
itegeko ryagiye rirava ibukuru mu mugambwe CNDD-FDD ribuza kwakira Agathon. Aho rero igisigaye ni ukuraba ingene zitaba amatora y'umukuru w'igihugu yo mu mwaka w'ibihumbi 2027. Ivyabaye muri uno mwaka Agathon yakwa mu mwaka weza Agathon yakwa umugambwe CNL ngo vyibutse ikintu kimwe kiranga iyi ntwaro. Intwaro iratinya rwose higanwa, niyo mpamvu ikora ibishoboka vyose ngo ifutu bo higanwa kandi gashira imbere iterabwoba n'ubusuma. Gahunda yishimiye yaza ku butegetsi abarundi bari biteze ko ari ico ashobora guhindura uko imyaka igenda niko bamumenya ko nabagendera kuri ryogora duhure. Imigambwe itandukanye kandi hanganye ni ikintu gihambaye cyane muri demokarasi. Rero kubuza ko habaho imigambwe ikomeye ni ukugwanya demokarasi kandi akaba ari n'uruhombo rukomeye ku banyagihugu babaho batagira amahitamwo. Ingaruka zavyo zikaba zibi cyane muri kazoza. Ingiye abanyagihugu rero batakigiraho basorera ivyiyumviro vyabo mu mahoro, bikwega ko mu nyuma biheba bakabisohora mu nguvu. Ari naco gituma benshi mu bategetsi ngaha ku mugabane wa Afrika ingoma zabo zihera nabi cyane bivuye kuba barihagiye ibibanza mu butegetsi, ndetse bigatuma bakanashira abenegihugu mu magogwa ahambaye, bituma abenegihugu bwabo ari bo bafatiye mbere bagahagurukira abategetsi baboheye amaboko imugongo. Naho kandi ari dossier ihari yo kunyuruzwa kwa Juda Chef Benjamin Niyonzima. Ajuda Chef Benjamin Niyonzima akaba ari umusirikare mu ikambi ya Mwaro ajejwe kwigisha abasirikare bashasha, akaba kananajejwe ububiko bw'inkoho. Uyavuye mu ikambi ku munsi wa gatandatu igenekerezo y'icenda ukwezi k'umunani uyu mwaka w'ibihumbi 2025 agiye kurondera umuriro wa telefone kubera amatara yari yacitse mu ikambi no mu karere. Abanyuma bamuheruka ariko arafata agacupa mu kibumbu, kuva ubwo ntibarasubira kumukubita ijisho. Muti rero Niyonzima Benjamin ninde? Niyonzima Benjamin yavutse ku igenekerezo ya 24 ukwezi kwa gatanu umwaka w'igihumbi 1984 ku mutumba Sakinyinya muri komine Muhanga ho mu ntara ya Kayanza yahahora. Arubatse akaba se w'abana batatu. Urugo rwiwe ruri ku musozi wa Rugero ya mbere komine n'intara ya Kirundo yahahora. Niyonzima Benjamin yahoze agwana muri Paripehutu FNL, yinjiye mu gisirikare cy'u Burundi nyuma yaho uwo muhari uhagaritse intambara muri Kigara mu mwaka w'ibihumbi 2008. Abamutwara mu gisirikare baramushingira intaye ko yari umusirikare w'akarorero, yakunda akazi kiwe, atayo bashwana atashobora kurara hanze y'ikambi kandi atarazi no kuboregwa. Ngo ntibatahora rero ingene yagiye amazima yongo. Inyuruzwa ryiwe naryo reka turigaruke ko hari mu gatondo ko kwigerekerezo y'icena myandagaro uyu mwaka w'ibihumbi 2025 Ajuda Chef Benjamin Niyonzima yari yagiye muri siporo hamwe n'abandi basirikare. Nyuma y'umutaga niho yasezerewe babana mu cyumba kagiye kurondera umuriro wa telefone. Umugoroba ugeze ntiyatashe, ibintu bitari byigere bimubako. Bukiye mu gatondo hari umusirikare mutoyi Corporal yaje kubaza umwe babana ko Ajuda Chef Benjamin Niyonzima ariho ari, asanga so yaraye. Uyu musirikare nawe yaciye asohoka ikambi, kuvubwa ntarasubira kuboneka. Uyu mukoporale we telefone yiwe yagumye ikora, akitaba akavuga ko hari ibimugoye mugabo azogaruka ku kazi, ariko vyarangiye adasubiriye kuboneka. Benjamin Niyonzima we telefone nawe ntigeze asubira gukora. Abamutwara bagiye kuraba ivyo yarajejwe basanze vyose bikwiye. Mu cumbi we basanze amafaranga, basanga ivyo vyose niho biri. Niko gutahura ko atatorotse, ahubwo ko ategerezwa kuba yaragize ingorane. Abajyango barakoze ibishoboka vyose bamurondeza, barashoboye kwishikira ku kirabo cyo mu kibumbu aho yafashe icupa bwa nyuma. Baravuga ko hari abandi batatu bariko barasangira hanyuma arataha. Mu nyuma abaryango baronse amakuru avuga ko Ajuda Chef Niyonzima apfungiye ku cicaro gikuru c'iperereza Bujumbura hafi ya Katedrale Regina Mundi. Nuko umuryango urahumura, ariko mu ndwi iheze uwishikiye kuri documentation Bujumbura bamwishuye ngo naje kuronderera mu mpimba ngo niyo bamurungitse. Cari kinyoma kugeza ubu nta gakuru ka Ajuda Chef Niyonzima Benjamin. Muri no minsi akabari abantu benshi bapfungirwa muri SNL, mu nyuma imiryango ikabwirwa ko ababo bapfungiwe bapfuye canke ko atari yo bakiri. Ngipereza rya General Major Ildefonse Barurema batazira kikongorera riko rirakora amarorerwa mu kunyuruza abantu bakabugwa irengero, kuboreza igufa abanyororo ndetse no kubagandagura. Kugeza ubu ntituramenya
umusirikare muto yo mu ikambi ya Mwaro yoba yaranyurujwe nawe kwigenekezo ya 10 myandagaro uyu mwaka w'ibihumbi 2025 inyuma ya Benjamin Niyonzima. Igihari kizwi gusa nuko uwo musirikare avuka muri komine Mabanda mu ntara y'Amakamba yahahora. Akaba hanura imiryango yose irikirabura bayo muri no minsi kubishira habona. Niyo nzira yonyene ngishobora gutabara ababo nimba bakiriho. Ni nayo nzira kandi yo gukingira ko abandi benshi babandanya kunyuruzwa. So gusa avuga ko yanyurujwe kuko n'umwigisha Fabien Nizigimana nawe yanyurujwe n'iperereza kwigenekerezo ya 28 ukwezi kw'indwi uyu mwaka. Uyo akaba yitwa Fabien Nizigimana avuka ku mutumba wa Muzenga hafi ya Nkongwe muri komine Mutaye intara ya Gitega yahahora. Akaba ari umwigisha ku ishure ryegukira Kiliziya Katolika ryitwa Le Petit Péricane riri ku mugwa mukuru w'intara ya Gitega. Arubatse akabase w'abana bane aba ku mushasha aho Igitega nyene. Reka uyu nawe tugaruke kunyuruzwa ryiwe. Hari ku munsi wa mbere igenekerezo ya 28 ukwezi kw'indwi uyu mwaka w'ibihumbi 2025 Fabien Nizigimana yari yaciye mu Rutana hama arara muri komine Gisuru mu ntara ya Ruyigi yahahora. Yaraye mu hoteli yitwa Kinjagara nkuko yabimenyesheje abaryango. Iryo joro muri iyo hoteli nyene niho yoba yarafatiwe n'iperereza kuko bukeye ntiyasubiriye kwandika canke gutogwa kuri telefone. Mu nyuma biwe bamenyeshejwe ko apfungiwe mu iperereza i Bujumbura. Baranasabwe kandi amafaranga ashika ku miliyoni 3 z'amarundi. Amafaranga yaratanzwe ariko nta cavuyemwo. Bavuye babwirwa ko Fabien Nizigimana yishwe. Inyuma yo kumenyeshwa ko wabo yishwe, abajyango ba Fabien Nizigimana basabwe kudacira amate hasi ngo nibahirahira bikamenyekana abazoca bagirirwa nabi nabo. Mbega burya hari ukundi kugirirwa nabi suku nyene kubatwara utwabo akagenda amazima yongo. Hari imiryango myinshi irikiragirwa gutyo muri no minsi. Hari benshi kandi ababo bariko baranyuruzwa ariko bagashima kunuma ngo niko kwikingira. Ivyo sivyo na gatoyi. Kunuma no guha amahirwe menshi abatwaye uwanyu ngo bamwice. Kunuma kandi bikwega ko bazoguma bababesha ngo uwanyu aracariho maze bakabandanya kubibutwanyu. Kunuma kandi no gufasha intwaro kunyegeza amabi ariko irakora. Kunuma bikabukubuza abandi kumenya ibiriko biraba maze hakanyuruzwa abandi benshi cyane. Kunuma kandi ntibizotuma umwice reka kubica ahubwo azonabica kugira mupfane n'iryo banga mubitse. Kunuma nta numwe bikiza. Baryango nimuvuge ibiriko birashikira abanyu nkuko bitangazwa n'amashirahamwe aranira agateka kazi na muntu. Ngorera makuru ragizwe ko muri kano kanya ufyonde subscribe canke sabone niba utarafyonda ko kugira ngo tujucikanwa nadushikiriza usangiza no makuru bagenzaho bari kugira ngo nabo baje baramubambira bashikirwa n'abiriko biravugwa bigezwe ko ngaha mu gihugu cy'u Burundi hanze imbebe z'igihugu cy'u Burundi ndetse no makungu ya kure no muhuza TV Imana bahezegere mu bikorwa vyanyu vya misi yose muriko murakora.